או. Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן נ ט, סעיף, כ'מיין סעיף ג'. שאלה, די פראבלעם איז נאר מ'האט א כמה פאר טעג נישט געלערנט, און מ'דארף געדענקן וואס גייט פאר דא. so דא איז אזוי, דא וואס כ'מיין אז וואס פעלט אויס אין די פשוט די געשמאק איז אז דא רעדט מען פון די, דא רעדט מען פון די פסוק, דא רעדט מען פון די ברכות וואס מ'זאגט צוזאמען מיט ביי מיט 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 שמע, right? אונז ווייסן ס'שטייט פאר דעם ס'דא א ברכות פון יוצר, יוצר אורה ובורא חושך, און מיט אהבה רבה, און נאכדעם איז דא ברכות קריאת שמע, יא? וואס האט איינס צו טון מיטן צווייטן? so בעצם איז אזוי, בעצם איז דא א פסוק, די חזל, די טור ברענגט בשם די ירושלמי, און ס'אויך שטייט אין אנדערע פלעצער, וואס ס'שטייט דארט, זיי דרש'נען פון א פסוק אז זיבן מאל דארף א מענטש דאנקען דעם אייבערשטן פאר דעם, און מאכן זיי די חשבון אז יעדעס מאל מען זאגט שמע, מען זאגט מען זאגט צוויי מאל יא, צופרי און ביינאכט, איז צוזאמען דארפן זיין פינף ברכות מען דאנקט די אייבערשטער, איז צופרי איז דא פאר דעם צוויי און נאך דעם איינס, און ביינאכט, יא, ביינאכט יעצט ביי מעריב אזוי מ'האט יעצט געליינט, איז דא צוויי ברכות פאר דעם און צוויי ברכות נאך דעם. ביידע רעדן פון ענדליכע זאכן, דאס הייסט ביידע האבן א געוויסע, בעיקר איז די ברכות פאר שמונה פאר קריאת שמע, איז בעיקר די זעלבע מין ברכות, מען דאנקט די אייבערשטער אויף די אור מיט די חושך, אויף די טונקלקייט און ליכטיגקייט. ווי קומט עס אריין? so די פשטות די סברה איז וואס שטייט דא אין גדולי ראשונים איז, און די סברה און די פשט אין דעם פון די חזל איז געווען כדי אז א מענטש גייט מקבל זיין עול מלכות שמים זאל ער פארדעם טראכטן ווער האט עס מקבל געווען ווער האט עס געמאכט דער גרויסער באשעפער וואס וואס האט געמאכט די טאג וואס האט געמאכט נאכט, און ער דאנקט אויף ביידע די זאכן, סיי די גוטסקייט וואס מען האט פון בייטאג, סיי די גוטסקייט פון ביינאכט, ביינאכט איז אויך איז א איז א בריאה, יא, ובורא חושך, ביינאכט איז נישט ווייל ס'איז נישט ליכטיג איז טונקל, ניין, נאכט איז א בריאה, און ס'איז א בריאה וואס די אייבערשטער האט באשאפן כדי א מענטש זאל זיך קענען זיין, זאל זיך קענען recharge ן, ער זאל קענען זיין רואיג, אלע די מיני זאכן וואס קומען פון נאכט, און פארקערט, איז יעדעס מאל מען דאנקט די אייבערשטער דאנקט מען אויף ביידע זאכן, סיי בייטאג דאנק איך אויך אז פון דער נאכט אויך זאלסטו וויסן, דער וואס האט געמאכט טאג, די ליכטיגקייט האט אויך געמאכט די נאכט, ווען איך דאנק פאר די נאכט, דאנק איך אויך די זעלבע באשעפער, ס'איז דא איין גאט וואס ער האט באשאפן ביידע זאכן. דאס איז ווען מען דאנקט אויף ביידע די זאכן, און ס'איז דא, ס'איז דא די די, ס'איז דא וואס טייטשן אז אז די אור גייט ארויף אפילו אויף מלאכים, וועגן דעם זאגט מען אויך אז מען רעדט פון מלאכים, מלאכים הייסן אויך אור, וועגן דעם גייט מען אריין אין די אנדערע מין זאכן. וואס האט מיך אייביג געבאדערט, איך בין נישט געווען קלאר, איך האב פארשטאנען אז עס איז דא אזא דרש אז מען דארף זאגן די פסוקים מיט די זאכן, אבער וואס וואס האט וואס האט איינס צו טון מיטן צווייטן? די תירוץ איז בעצם פשוט, כדי זיך מתבונן צו זיין פאר דו גייסט מקבל זיין עול מלכות שמים, טראכטן פון די גרויסע באשעפער, טראכטן ווער ער איז, דער גרויסער באשעפער. די תניא, יא, וואס איז, האב איך געזען נעכטן, איך געדענק נישט אזוי גוט, אבער ער גייט אריין אין פרק מ ט האט מען געהאט געזאגט, ער זאגט אזוי, ער האט א, ער פליט אין הימל דא, אזוי ווי א שטיקל דא, יא, מיר גייען נישט אריינגיין אין דעם שטיקל וואס ער, וואס ער מסביר דארט פון די שלשלת פון די וועלט, אז די וועלט איז געווען, קיצור ס'איז דא, ס'איז די וועלט גייט אראפ און אראפ, קיצור דא דרגות אין די זאכן, און נאכדעם ברענגט ער אזוי, ער מסביר אז ס'דא בעצם אזוי ווי א צמצום, כדי די אייבערשטער זאל קענען אראפקומען צו אונז, פעלט אמאל זיך אויס מצמצם צו זיין, אזוי ווי ווען א מענטש דארף זיך אראפבייגן צו זיין זון, דארף ער נעמען זיין גרויסע קאפ מיט זיין אויפגעוואקסענע מענטש זיך אראפבייגן צו לעבן די קינד'ס וועלט, אזוי אביסל אזוי דארף זיך דער רבונו של עולם ווען ער קומט צו אונז, און ער וויל ווערן נאנט צו אונז, דארף אויך אים זיך מצמצם זיין, און ס'איז בעצם זייער זייער שווער ווייל ער איז זייער זייער גרויס, און ער דארף גיין זייער זייער קליין צו אונז מענטשן, דאס הייסט אזוי ווי א צמצום, דאס איז אויב איך פארשטיי עס גוט בערך אזא מין זאך. יא, און די די זאך וואס מען שמועסט אויס דא איז, דא חזל, חזל זאגן א לשון וואס ער ברענגט א גאנצע צייט, אז אהבה דוחקת את הבשר, אהבה דוחקת את הבשר מיינט אז דא אז דא איז א א די גמרא וואס די גמרא נוצט עס, אז ס'איז געווען מיין דאכט זיך אז ס'איז געווען אמאל א פעשע מענטש, וואס א מענטש האט אים אנגעשריגן אה דיין קינדער זענען נישט דיינס ווייל דו קענסט נישט קומען נאנט צו דיין ווייב, יא? האט ער געזאגט ניין, אז אהבה דוחה את הבשר פשט ווייל ס'איז דא אזא שטארקע אהבה איז push ט מען זיך צו, אין אנדערע ווערטער מ'קען יא צוקומען צו זאכן וואס איז שווער ווען ס'איז דא א שטארקע אהבה, יא? און וועגן דעם איז דא אסאך תירוצים אויף אסאך זאכן וואס מענטשן, למשל איך ווייס דא מענטשן וואס complain ען געוויסע זאכן לאמיר נישט געבן קיין משלים. און sometimes די תירוץ איז, דאס אלעס א שיינע תירוץ, יא, אבער די פראבלעם איז ווייל ס'איז נישט דא גענוג שטארקע אהבה, ממילא באדערט געוויסע זאכן, יא, okay, not gonna go into details, פארשטייט זיך נאר online. So דאס איז די משל וואס ער גיבט, און די משל איז בעצם וואס ער טענה'ט, דאס איז די משל פאר אידישע קינדער. און דאס איז די גאנצע זאך וואס ער גייט אדורך דא זייער, if somebody has time, it's very שיין שטיקל מ ב ט, it's I think maybe takes too long, but ער גייט אדורך אז אלע מלאכים ווייסן נישט, זיי פרעגן ווי איז די אייבערשטער, און זיי ווייסן נישט איה מקומו, איז מקומו, איז אלעס ווערטער וואס זיי זאגן איך ווייס נישט ווי די רבונו של עולם איז, אפילו די גרויסע מלאכים ווייסן נישט, ווייל זיי קענען נישט קיינמאל נישט צוקומען, און איך קליינע איד אויף דער וועלט, איז די אייבערשטער איז כאילו דוחק את הבשר, ער push ט זיך כדי צוצוקומען, זיך מצמצם צוצוקומען, צו באקומען נאנט צו זיין נאנט מיט מיך, און דאס געשענט בשעת מען זאגט די ברכות, מען איז זיך מתבונן מיט די שטארקייט, ווען א מענטש קומט צו, טענה'ט ער, ווען א מענטש פארשטייט און דערהערט די נאנטשאפט וואס ער האט צו די רבונו של עולם, בשעת ער זאגט די אלע זאכן, וועט ער צוקומען אז די אהבה צו אים און די רבונו של עולם, אז די גרעסטע מלך פון די גאנצע וועלט, איז זיך מצמצם און ארבעט שווער צו זיין close צו אים, ער וועט האבן אזא שטארקע אהבה און ער וועט איבערוועגן אלע זיינע אהבות, אז אפילו אהבות וואס א מענטש איז זיין קינדער און א מענטש איז זיין ווייב, וואס דאס איז לכאורה די וואס א מענטש פארשטייט דאס איז זיין שטערקסטע אהבה, יא, און די שטערקסטע נאנטשאפט, דאס וועגט איבער אלעס אנדערע זאכן. איז ווען דאס פרעגן let's say א מענטש וועלכע איז שטערקער די זיין ווייב צו זיין קינדער, יא, איך ווייס ווער, אפשר מענטשן וועלן דיך ענטפערן אנדערע זאכן, אבער ס'איז דא, אויב א מענטש דארף pick ן, וועט זיין אפשר איינס איבער די צווייטע. ס'איז זייער שווער, ס'וועט אים זיין זייער שווער, אבער ס'גייט זיין עפעס א תירוץ. אפשר איינעם אזוי און איינעם אזוי. ער זאגט ווען א מענטש צוקומט צו די עכטע אהבה דארף ער פארשטיין אז דאס איז די גרעסטע אהבה, און דאס וועט אפילו איבערוועגן אנדערע אהבות וואס וועט זיין. ס'הייסט אויב לאמיר זאגן אז ס'דא אמאל א מענטש, לאמיר געבן א משל ווי א מענטש וועט זאגן אז ער האט זיין ווייב און זיין ווייב וויל אים אראפפירן פון די וועג, פארשטייט ער ניין אז ביז דא עד כאן, יא פארוואס? איך האב דיך זייער שטארק ליב, but עד כאן, דו קענסט מיר נישט טון געוויסע זאכן, איז הוא הדין אנדערע זאכן, ס'וועט זיין אזא שטארקע אהבה, ס'וועט איבערוועגן אלע אנדערע זאכן, און ער זאגט דא זייער זייער שטארקע ווערטער, ביז ס'וועט צוקומען ליחדך, אז דער רבונו של עולם ממש וועט זיין נאנט מיט דיר. כ'זעה דער רבי קוקט שוין אויף די sign, דאס מיינט אז מ'דארף זיך צויאגן. but I got it, מיך איז געווען אינטערעסאנט די גאנצע דערהער. okay, so לאמיר גיין ווייטער. so דאס איז דאס איז מער ווייניגער פארוואס מ'זאגט די אלע פסוקים דא. מ'האט געזאגט ס'דא א ירושלמי און אנדערע זאכן. שוין. איך געדענק נישט where we up to אדער not. שוין, איז זאל מען זאגן אזוי, מ'וועט לערנען אינעווענדיג די מחבר, מ'וועט פון די, מ'וועט זאגן די סעיף א', אפשר אינעווענדיג, סעיף ב' וועט מען זאגן אויסעווענדיג, ווייל ס'איז זייער, it can be complicated די words, און כ'מיין מ'האט עס שוין פארגעלערנט, just in case די שטיקל חזרה, maybe learn אביסל, okay, you'll tell me what time it is, נאך סעיף ג' וועט מען זען ווי מ'האלט, אפשר גיין ווייטער נישט. סעיף י', סעיף סימן נ ד ט סעיף א', ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, תקנה להתקין מידת לילה ביום, להוציא מלב האפיקורס שאומרים שמי שברא אור לא ברא חושך. אז ער גייט דא מיט די צווייטע סברה, א נייע סברה בעצם, נישט די סברה איז אז איך קום זיך צוצוברענגען די גרויסקייט פון באשעפער, נאר די ווארט, וועגן דעם זאג איך ביידע אז אז ביידע האט ער באשאפן, ניין, נאר וואס דען, איך קום להוציא פון די אפיקורס זאל נישט זאגן אז ס'דא עפעס מער ווי איין גאט. זאגט דער משנה ברורה קטן א', צריך להפסיק בין יוצר ובין אור, כך דלא לישמע יוצר אור, דאס מיינט עפעס אנדערש. און די more איך לערן דא הלכות תפילה, כאפט מיר א פחד ווי שנעל איך דאווען, אז so many words וואס מען פליקט יא צוזאמען, און איך זע אלעס באדערט זיי דא. שוין. ס'דא א אנדערע בעל התניא אין די איגרת וואס ער שרייבט דארט אז אז די ריכטיגע צייט, הלוואי זאל מען איין טאג אנקומען דארט, מיר וועלן אנקומען דארט בעסער געזאגט, אז ער זאגט אז נארמאלע וועג וויאזוי ער זאגט די חסידים זאלן דאווענען איז א שעה א האלב. מ'זאל דאווענען א שעה א האלב, און די וועג וויאזוי מ'זאל דאווענען איז מען זאגט ער בשעת מיטן וואך זאל מען נאר צושיקן מענטשן וואס יאגן זיך נישט, יא, ערליכע מענטשן זאגט ער וואס עסן קעסט זאגט ער די מינע מענטשן, דאס איז א משל אז מענטשן וואס עסן קעסט ביי זייער וואס זיי האבן צייט אין די וועלט, און מען זאל ארום די בעל תפילה זאל זיך שטעלן די אלע מיני חברה וואס זיי האבן אויך צייט, און אזוי זאלן זיי דאווענען, אזוי זאל דאווענען ערשט זאל פלאקערן, קינד ער זאגט לערנט וויאזוי מען זאל דאווענען, שוין maybe one day. בקיצור, איז דא שטייט אזוי ועיין בבאר היטב בשער התשובה מה שכתב עוד בזה. ס'איז דא אסאך זאכן וואס שטייט דא אין די באר היטב, כ'האב געזען דא one at a time, לאמיר זען וואס איך געדענק דא. געדענק שוין נישט וואס ס'שטייט דא, ס'שטייט דא אז אה, דאס איז ביי מיך ביי הייטב האב איך אונטערגעליינט דא איין זאך שטייט interesting שטייט ער זאגט אזוי והיוון ברירים גבורים יא? דאס איז דאס איז א' בית ג' ראשי תיבות, יא? כולם אהובים ברירים כולם גיבורים, דאס והיא שם א' משם בן בית, דאס איז די ערשטע שם פון די שם בן בית, whatever that means. און עושים בעין איז ראשי תיבות עין בית, דאס איז נאך א שם. אויף דעם זאגט ער וכל המכוון בשמות אלו אינו ניזוק כל אותו היום בתורת זקנים, ברענגט ער תורת זקנים, א מענטש easy, מענטש זאגט עס anyways, מענטש האט אינזין די צוויי זאכן, ווערט ער נישט ניזוק יענע טאג. so if you think I'm gonna fight with you one day, האב מען דאס אינזין, עס איז א מסודר. okay, די נעקסטע סעיף בית לאמיר דאס שמועסן אויסערווענדיג, ווייל די wording איז complicated, די געדאנק איז אבער זייער זייער א plain ע פשוטע געדאנק, זייער פשוט. איך מיין ס'געשענט כמעט קיינמאל נישט אז א מענטש מאכט די טעות, אפשר נאר ווען ער לערנט אזוי שטארק די סוגיא ביז ער ווערט צומישט. די די ס'דא די ברכה וואס מ'זאגט יוצר אור צופרי האט מען געהאט געזאגט, ס'דא א מעריב ערב מ'זאגט זייער ענדליכע זאך ביינאכט. און וואס זאל זיין אז א מענטש ווערט צומישט פון יוצר אור ובורא חושך און ער פאנגט אן צו זאגן די מעריב ערבים. בקיצור די ווארט איז אז מ'דארף אנהייבן און ענדיגן די וואס די ריכטיגע זאך. ס'הייסט אויב ס'איז צופרי דארף מען זאגן יוצר אור און יוצר המאורות, און ווען ס'איז ביינאכט דארף מען זאגן א מעריב ערבים ענדיג אויך. יא, פון די פון המערב. יעצט וואס אויב א מענטש האט געהאט א טעות און איז צוריק געגאנגען, בקיצור אויב דו האסט אנגעהויבן ריכטיג געענדיגט ריכטיג ביסטו זיכער גוט, די גרא האלט אפילו אויב נאר מען ענדיגט גוט איז אויך גוט, און וואס אויב א מענטש האט אנגעהויבן די wrong one, ער האט שנעל געטוישט אויב ס'איז תוך כדי דיבור, פסק'נט ער דא אויכעט אז ס'איז גוט, דאס איז די שפיץ ווארט, there's a lot of words back and forth וואס קען מאכן צומישט, דאס איז מער ווייניגער בקיצור וואס שטייט אין סעיף ב'. so לאמיר לערנען סעיף ג', and then you'll tell me what how ווי אויב ס'איז שוין צו לאנג. ג' יש אומרים שהקדושה שביוצר יחיד אמרה לפי שאין אלא סיפור דברים. ס'דא וואס זאגן אז קדושה וואס איז דא אין יוצר איז א יחיד קען עס זאגן ווייל ס'איז נאר א סיפור דברים. יא ס'מיינט זאגן וואס מ'זאגט קדוש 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 השם צבאות יא פאר נאך עשיים יא אינמיטן דארט יא פאר איז די איז די יוצר יחיד אמר לפי שאין אלא סיפור דברים, ויש אומרים שיחיד מגדלגה, ס'דא וואס טענה'ן אז א יחיד זאל דאס אויסלאזן ואינו נאמרת אלא בציבור, מ'זאל עס נאר זאגן מיט א ציבור, יש לחוש לדבריהם לזו שיחיד יאמרנו בניגון ובטעם קורא בתורה, ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל עס ליינען מיט א ניגון און מיט א טעם אזוי ווי מ'זאגט עס אין די תורה, פארוואס? ווייל דעמאלטס הייסט עס אזוי ווי אליינס אין די תורה און נישט אז וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז ס'איז דא א פראבלעם איז מחלוקת דא איז ווען דו זאגסט קדוש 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 איז אזוי ס'איז שאלה צו דו ווילסט דיך אזוי צו מדמה זיין אזוי ווי די מלאכים וואס זיי זאגן קדוש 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 אויף דעם זאגט ער אויב דו זאגסט מיט א כניגון כקורא בתורה איז אזוי ווי דו ליינסט אין די תורה איז דאס נישט קיין פראבלעם אויף דעם פסק'נט דער רמ"א וכבר פשט המנהג כסברה הראשונה ויחיד אומר אותה, די יחיד זאגט עס, כשעונה קדושה זאת, אומרים אותה בקול רם זאגט עס די מיט בקול רם מ'זאגט עס הויעך. זאגט די משנה ברורה מדלגה, רק יאמר ואומרים ביראה קדוש, ואופנים, ואומרים ברוך, כזה פרי חדש, ואפילו אם היה יחיד מתפלל לבדו בשביל שאחר לבוא, אפילו א יחיד איז געקומען שפעט, כיוון די עיקר ציבור, אומרים אפילו אומרים אפילו בלחש לכולי עלמא, קען מען זאגן אפילו בלחש וויבאלד ס'איז דא א ציבור, ס'איז אפילו לויט די מחבר, אפילו לויט א ספרדי וואס קומט שפעט אין שול, אבער אויב ס'איז דא יעצט א מנין אין שול, קען ער דאס זאגן. אויף דעם זאגט דער רמ"א אז אונזער מנהג איז יא, מ'זאגט עס יא ביחיד, ס'איז אפילו א מענטש דאווענט ביחידות אינדערהיים, זאגט ער עס. ווי דער הגר"א הסכים להלכה לדייר אחרונה, אז מ'זאל עס נישט זאגן ביחיד. לפי שאין לזה מהמנהג, וואס דעמאלס זאגט וואס די מנהג איז, אז מען זאגט עס יא אפילו אז מען איז נישט מיט א מנין, איז נכון להדר אם אומר ביחיד לומר בניגון ובטעם קורא בפסוקים, זאל מען עס טון אזוי ווי עס שטייט אין די אזוי אין די פסוקים, אז מיט די טעם, וואס איז די טעמים? די מגן אברהם זאגט אז מען זאל זאגן אזוי ווי די ניגון אזוי ווי מען זאגט די קינדער אין חדר. די אגרות משה טענה'ט דא אז מען קען עס נישט דווקא זאגן נאר מיט די טעמים, צו איך ווייס נישט זיכער וואס די קינדער חדר זאגט, קען די קינדער חדר זאגט די געהעריגע טעם, I'm not 100% sure, but אויב נישט איז די אגרות משה זאגט קלאר אז א מענטש קען עס זאגן מיט די ניגון וואס ער לערנט, אז אויב ער האט א ניגון, ער זאגט אזוי, קען ער אזוי זאגן די גאנצע קדוש, די ווארט איז אז דארף עס דארף אויסזען ווי ער לערנט, נישט אזוי ווי ער דאווענט. שוין, וכן כתב פרי חדש בשם הלבוש שטוב להדר בזה, וכשעונין, איז געשטאנען דא ווען מען ענטפערט עס זאל מען עס זאגן בקול, הויעך, יא? וקדושה זו אי אפשר טוב, אם אפשר טוב לומר מיושב, מען זאל זאגן זיצעדיגעהייט. וואס איז די reason פארוואס מען זאגט עס בקול? איז אדער איז געווען א סברה, האב איך שוין פארגעסן, איז דא א סברה אז וואס אז מ'זאל זאגן בקול, ווייל ער האלט אז די ציבור זאגט עס צוזאמען, אדער ברענגט די שערי תשובה זאגט די ווארט איז דיגענס אזוי ווי מלאכים. נאך איין שטיקל בקול רם דווקא ציבור, אבל ביחיד אומר בלחש. ווייל די גאנצע reason פון זאגן בקול איז אז כדי די גאנצע עולם זאל קענען זאגן צוזאמען. אבל שערי תשובה כתב שאין קפידא אף ביחיד אם אם יאמרו בקול רם איז עס נישט קיין פראבלעם, פשוט ווייל היינטיגע צייטן קיינער זאגט שוין נישט צוזאמען מיט די בעל קורא, מיינט נישט קיין פראבלעם, what time is it already over there, is it taking too long? אה, זאל מען גיין ווייטער אדער נישט, up to you. יא? okay, זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ד', ברכת יוצר וערבית, די ברכה ברכה פון יוצר וערבית, אומרים, ס'הייסט סיי צופרי און סיי ביינאכט, אומר עם השליח ציבור בנחת, זאל מען זאגן צוזאמען מיט די שליח ציבור, רואיגערהייט. וימהר לסיים קודם שיסיים השליח ציבור, ער זאל זיך צויאגן צו ענדיגן פאר די שליח, פאר די בעל תפילה ענדיגט עס, ויענה אמן אחר שליח ציבור. דאס הייסט ס'איז דא עפעס א ענין צו זאגן צוזאמען מיט די שליח ציבור, און ער זאל ענטפערן, ענדיגן שנעלער let's say יוצר המאורות let's say, און ביי ברך בעם ישראל באהבה, אויך פאר די שליח ציבור, שוין זעהן צו מ'זאגט ברך בעם ישראל באהבה, אבער יוצר המאורות, that's for sure, זאל ער ענטפערן אמן נאך די בעל תפילה. וואס מיט ברוך הוא ברוך שמו? גייט שטיין אין די משנה ברורה אז דאס זאגט מען נישט, ווייל מען טאר נישט סתם אויסרעדן, און דאס זאל מען נישט זאגן. לאמיר זען משנה ברורה ביז דא. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ד, ברכת יוצר והוא הדין לכל הברכות דקריאת שמע, איז די דין איז אז זאלסטו זאגן צוזאמען בנחת צוזאמען מיט די מיט די ציבור, מיט די בעל תפילה. ס'הייסט אזוי געווען נארמאל אז די גאנצע עולם האט עס געזאגט צוזאמען. עם השליח ציבור, אף די מדינה יכול לכוון לצאת ברכת השליח ציבור אפילו הבקי, אפילו בעצם, אפילו איינער וואס קען גוט דאווענען און ליינען, מעג מן הדין אויסהערן די גאנצע זאך פון די שליח ציבור און יוצא זיין מיט די שליח ציבור, דווקא בתפילה אין השליח ציבור מוציא את הבקי, דווקא ביים דאווענען איז די בעל תפילה קען נישט מוציא זיין דער וואס ליינט, כלהלן סעיף קכ ד, משום דרחמנינהו, ס'איז א זאך וואס מען בעט רחמנות, וצריך כל אחד לבקש רחמים לעצמו, יעדער דארף זיך אויסבעטן רחמנות אויף זיך אליין, מכל מקום יהא רגיל לומר עם השליח ציבור בנחת, כיוון שהן ברכות ארוכות, איז דא קען מען, איז דא קען מען יא צוזאמען מיטן שליח ציבור פארוואס? וויבאלד דא די שליח ציבור איז ווייל דא דארפסט נישט בעטן רחמים, אפילו אזוי זאל מען זאגן צוזאמען די שליח ציבור, כיון שהן ברכות ארוכות ווייל ס'איז לאנג, איז אין אדם יכול לכוון תדיר עם השליח ציבור, דאס הייסט דו קענסט יוצא זיין מיט אים, קענסט אינזין האבן די גאנצע פון יוצר אור ביז די גאנצע זאך, אלע ברכות דארט ביז קריאת שמע, וואלסטו געקענט יוצא זיין ווען דו הערסט מיט די בעל הבית, מיט די שליח ציבור, אבער זאג עס צוזאמען מיט אים ווייל ס'איז לאנגע ברכות און זייער שווער צו הערן און אינזין האבן די גאנצע צייט. היום אין נוהגין לזו לומר דווקא בנחת, היינט פירט מען זיך נישט אז מען זאגט עס יעדע איינער שטיל כדי צו קענען הערן און אינזין האבן צוזאמען, ווייל קיינער האט נישט אינזין פון די פון די פון די שליח ציבור, ממילא you're on your own, איז קענסטו זאגן וויאזוי דו ווילסט, און ווי הויך דו ווילסט און ווי שטיל דו ווילסט, קיינער דארף עס נישט הערן פון די שליח ציבור, קיינער נישט יוצא, איז יעדער זאגט עס פאר זיך. קודם ענדיג פאר די שליח ציבור, דבאמצע אסור לענות אמן, ווען האלטסט אינמיטן א ברכה, טארסט נישט ענטפערן אמן, ווען דעם דעם מוזטו ענדיגן פאר די בעל הבית, פאר די שליח ציבור, I'm sorry, ויענה אמן, און מען זאל ענטפערן אמן, אבל ברוך הוא ברוך שמו לא יאמר דאפילו פסוקי דזמרה, לא יפסיק לזה כמו שכתב המגן אברהם, בסימן קכ ד, אחר השליח ציבור. איז געשטאנען דא נאכן שליח ציבור זאלסטו ענטפערן, והוא הדין אם שמע סוף ברכה מאדם אחר, דיין חבר זאגט יוצר המאורות, קענסטו ענטפערן אמן אויף זיין ברכה, ואפילו פסוקי דזמרה לא יפסיק, I'm sorry, והוא הדין אם שמע סוף ברכה מאחר, בין ברכה זו בין ברכה אחרת, קען מען ענטפערן אמן. okay, א גרויסע גרויסע שכוח. thank you so much. איך בין געווען שבת אין א different געגנט and a few people האבן מיר געזאגט אז sometimes they listen and it made me feel very very good. thank you so much פאר די קאמפלימענט. א גרויסע גרויסע שכוח.